Co? Čože? Nič. Dobre, poďme si na teda hneď prvú hru a tá sa volá Detektor lži, kde jeden z hercov bude zvoliť na toto tlačidlo. Môžete si vybrať, kto by to mal byť. A som ma zaskočil, to takto na úvod. Ten najväčší, to znamená Igor. Nie, dobre, čiže najväčší Geňo. Geňo, ty si asi najväčší, aspoň opticky. Dobre, a budem veľmi rád, ak teraz vyberete ďalšiu dvojicu hercov, ale keď ste tu traja, tak si to môžeme skúsiť zahrať aj do trojice. Viem, že je to zase taký experiment, ktorý neradi robíte, ale skúsme to. Hej. Skúsme si vymysleť, kde by sa mohla dvojica ľudí najprv stretnúť a potom tretiu postavu tam priradíme, ktorý sa tam len z času na čas objaví možno. Hej. Čiže, kde by sa mohli oni nachádzať? Nejaké miesto? Na WC. Na WC. Ono tam moc, ako takže... Ja myslím, že by to... Človeče, tuto predávajú niečo, čo je ilegálne. OK, dobre, každopádne, skúsme vymyslieť niečo, kde teda môže prísť k dialógu, tam na vecku, čo tam príde k dialógu, takému, ten klasický model, aby som vám vysvetlil, nemusí to byť vždy, ale je taký, že je policista a vypočúva niekoho, hej, vyšetruje niekoho, hej. Čiže to je klasický model, aby si jeden mohol ptať, druhý odpovedať, ale môže sa to aj proti nemu neskôr obrátiť, ale môže to byť hocičo. Čiže kde by sme ich mohli umiestniť? U zubáře. Dobre? Čiže začneme Igor a Ondro, vy dvaja, buďte teda jeden zubár a druhý asi nejaký potenciálny pacient. U zubára na WC. Nejaký bohatý, bohatá ordinácia. A budeme tam mať človeka, ktorý sa možno z času na čas objaví. To je hrozný, tu si nejako vypláchnete si. Áno. Čiže jeden z vás bude zubár, druhý bude nejaký klient. A já vím, kdo bude sestřička. Luboš! Sestrička sa tam objaví, keď bude chceť, hej? Čiže je to na nej, aby sa objavila vo dverách. Každopádne dôležitý je v tomto momente Richard, pretože keď on zazvoní, to znamená, že zaznie lež, klamství. Až jeden, druhý alebo tretí sa musí poopraviť a musí dať veci na správnu mieru, hej? Čiže musí sa opraviť, lebo to počuje keby všichni. To je dárek pro vás. Kontroluj, komu to nešuštíti ten mikrofon? Hej. Dobre, je to OK. Sorry. Čiže dámy a páni, začína sa prvá hra, ktorá sa volá Detektor lži. Teď. Dobrý den, takhle vás to bolí? Já si myslím, že mám nahoře, pane doktore, nějaký problém. Jako tady vpravo nahoře. Otevřete ústa? Je to bezbolestný, protože já mám... Je to absolutně bezbolestná metoda. Tak možná to trošku štípne. Jak moc to štípne, pane? Maličko. Chci vás upozornit, že to bude bolet jak prase, jo? Jestli bolestí šurnete, ale bude se bolestí poseret. A chci se zeptat, čistě jste se zuby ráno? Tak samozřejmě. Je možný, že jsem v tom spěchu dneska zapomněl. Ale jinak je ta hygiena samozřejmě dodržovaná perfektně. Záleží na tom, čemu říkáte perfektně. Já si na tom zakládám na péči o chrup. Já si na tom zakládám kariéru, že se o mě říká, že jsem dost prase. Ale já aspoň jednou denně to jako projedu, že jo, kartáčkem.
Dám si pastu na prst a... To musíte, samozřejmě je strašně důležitý si taky čistit mezizubní prostory. Čím si to čistíte si mezizubní prostory taky, ano, takový ty... Myslíte tím flosovátkem nebo tou nití? Nití si to čistíte? No, to jsem neřekl, jsem se ptal. Ale vy umíte, čověče, vy takhle jako se zubaři jako komunikujete často, že jo? Co, já jsem... Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Lubino. Vůbec nic mi nestvrdí. Vy tady se sestřičkou, sestřička připraví takový roztok, kterým vám potřem ústa, Ano. kterým vám potřem... Sestřičko bychom tak mohli potřít panu pacientovi. Co byste mu potřela tím roztokem? Volala vám. Vám volala vaše. Stará mi volala. Co chtěla? Nic. Naznačila? Tak, Hergot, leze to z vás jak hlupatý hyby, jako to... Já vím, já jsem... Nezapomněli jste na mě, pardon.